Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus, jenda ka kami reh Pastoral GBKP menyapa kita kerina. Salam sehat, salam pastoral, Tuhan si nemani ras nampati kita. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, jenda kami hadir i bas Pastoral GBKP si iwakili kami sekali enda Pendeta Rosneli Beru Sembiring i Benda Meriah nari, guna maba Berita Si Meriah, guna kita sharing, guna kita banci ipegegehi arah Kata Dibata, arah pengalaman-pengalaman si banci ibagiken kami, e maka guna mpesikap si e, mari ras kita lebe ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan. Pastoral GBKP genduari enda reh denga ka ku tengah-tengah perpulungenndu ras si nterem kerina, guna mpegegehisa i bas ngalaken kegeluhen enda erpalasken Kata Tuhan, janah pengarapen kami Tuhan si masu-masu kami kerinana, i bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Kata Dibata si iangkat kami i jenda jadi palas i bas kami nuriken kerna Berita Si Meriah e, kerna kata pengapul, pergegeh, penghiburen e, e mekapken ibuat kami i bas kitab Jeremia 29 ayat 11 nina bagenda, "Aku ngenca meteh sura-surangku nandangi kam, e me gelah kam senang, labo gelah cilaka. Rencanangku e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu." Bage pe i bas kitab Job 1 ayat 12 nina, "Merandal," nina Tuhan man Iblis, "kai si lit i bas ia genduari i bas kuasandu, tapi Job la banci ikuitndu," e maka lawes Iblis. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, i bas piga-piga wari si lewat, lit sada kejadian si secara pribadi aku merasa e sangat-sangat unik. Arah e kudatken sada renungen si cukup mbages, uga Dibata memiliki rancangan yang sungguh luar biasa si la mon-mon terukuri kita manusia. Ceritana bagenda, kami lit telu biang kami. Biang kami e, si pertama Moli, ras si peduaken Ele, ras si peteluken e mekapken Turbo. Jadi, si Moli ia sangana ermurid. Pitu anakna. Janah selaku nande nalurina seh kal protektifna nandangi anakna. Tapi lit sada biang kami enda, e mekapken si Turbo enda ia, Turbo enda kitik denga ia buganna, tapi mungkin rasa penasaran pe lit kai ndia atena. E maka deherina rusur biang si sangana ermurid. Jadi, naluri keibuan biang kami si anakna enda kitik denga, tuhu-tuhu erbahansa ia merawa. Bas rawana e sampai si Turbo ndai ijerengemna sampai terluka. Nderkuh ia, idakep pe, nderkuhna ia. Jadi dungna ikerengkeng kami ia, e maka idahndu ndai ia justru lit i bas kerengkeng, tapi Ele justru si i darat. Si Ele enda memang megati ka nge enda, ntah ban teman akapna si Turbo e, italangina rusur kerengkengna. E maka ia labo gangguna anak biang ah. E maka ia labo rubat ras si Moli, justru biang si kitik e ndai nge rusur bermasalah ras si Moli. Jadi, adi si perdiateken senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, si ukur-ukuri kapndu, melatih kal nge akap si Turbo ah i bas kerengkeng. Adi banci ia ngerana mungkin nina ngata man bangku, "Pedarat aku." Sebab ia energik denga kiam atena kujo ku jenda. Tapi la ipedarat kami, sebab engkai adi ipedarat kami, uga pe kari, lanai bo takalna ngenca terluka. Tapi mungkin bas rawa si muli e, nalurina sebagai ibu melindungi anakna, banci dungna ia justru mate. Maka gia mungkin idah kami mata turbo e seolah-olah memohon, la ipedarat kami. Justru ibalikken kami ka karangna gelah ola sempat italangi si turbo. Sebab si ele. Sebab si ele pe banci ndekam, bas pusuna instingna, temanna ka rusur, gelah lit ka temanku atena ipedaratna, tanpa dia ketahui bahwa turbo e terancam nyawana i bas naluri moli si megegeh denga erkiteken baru ermurid ia. Nang sedekah enda la lit sitik kal pe masalah. Moli e perkeleng nge situhuna kalakna. Bicara man pe bere kerina e dah kam. Si moli e banci kari terakhir ia, man kari si turbo e, peturutna lebe ia man e. Tapi naluri keibuan ndai untuk melindungi anak-anakna, lanai bo tehna bahwa si turbo e banci terancam nyawana. Jadi, kai je renungen si kudat ningku ndai bahwa mon-mon dekam Dibata e, itamana kita ku bas kerengkeng. Adi pernah ingetndu lukisan Yesus mpermakani biri-birina, lit sada biri-biri ndai si tamana ibarana, lit sada cerita si dat kami balik si bahwa anda situhuna ipenggelken sengaja nahena, gelah kai, gelah ola meliarsa, gelah alu bage banci iselamatken ia, itama ku barana, ibaba mulih guna itambari, ibaluti kang nahena ndai pe. Jadi, Tuhan e pe mau ndekam, kita mungkin la siakap nyaman. Bali ras turbo ndai pe labo kapnya nyaman ikerengkengken, tapi demi keselamatan ia. Jadi mon-mon diizinken Dibata banyak hal terjadi i bas kegeluhenta. Tapi engkai makana bage, engkai maka bagoh ateta? Mungkin hati kita berontak, mungkin hati kita tidak nyaman, ingin bertanya, "Tuhan, i ja nge kekelengenndu e ateta?" Padahal situhuna iizinken Dibata si kerina terjadi i bas kegeluhenta guna menyelamatkan kita dari satu hal yang mungkin labo terukurken kita. Adi ingetndu turi-turin, uga Yesus meteh kesalahen Petrus. Ope langa manuk tekuak, Petrus, enggo telu kali aku ipersilahangndu. Enggo teh Yesus langa kai pe si ilakoken Petrus. Petrus la tehna i bas paksa si e. Jadi kita pe ndauh sebelum kita ndalani kegeluhen enda, Tuhan enggo metehsa kai si jadi i bas kegeluhenta. Jadi mungkin untuk menyelamatkan kita, ada atau orang lain yang mungkin ate Dibata nelamatken kita, iizinken Dibata. Kai kap ndu la iizinken Dibata jadi i bas kegeluhenta ya. Tapi harus sieteh bahwa iizinkenna e bukan untuk membahayakan kita. Kai si terjadi i bas Job pe, Iblis pe iizinken Dibata guna engkuasai Job. Kesahan, geluhna genduari i bas kuasandu, tapi ingat, kesahna la banci ikuitndu sitik kal pe e. Jadi Iblis e iizinken Dibata, adi Iblis tehndu, adi enggo ibereken izin, ma labo lit ukurna guna nelamatken kita. Uga gelah kita ceda nge bage. Tapi bage pe iizinken Dibata, tapi guna kai e? La terukur kita mungkin mengoge kitab Job e pe, kita merasa sangat begitu misteri, apalagi kapndu kita mengalamisa. Gundari kapndu e bas situasi enda, meteh nge kita bahwa COVID e pe iizinken Dibata hadir i bas kegeluhenta genduari, i bas tengah doni enda masuk ku bas tubuhta. Piga-piga waktu si lewat kami sekeluarga kena COVID. La nyaman sitik kal pe isoman enda. Tapi nina i bas ukurku, pasti iizinken Dibata nge COVID e masuk ku bas tubuhku, tubuh kami sekeluarga. Sebab bagenda, nina i bas Jeremia ndai, sura-surangku la bali ras sura-surandu. Dauhen bagi langit ras doni enda. Tapi kai si kurancang e, labo rancangen guna keburuken, tapi gelah bagi si iarapkenndu. Apa sih yang kita harapkan dalam hidup ini? Lit kin akapndu kita ngarapken geluhta ceda? Lahang. Judas pe La kal pernah yakin aku, arapkenna hidupna, la reh jorena i bas ia ndayaken Yesus. Tapi, gelah reh pedasna geluhna jore, rancangen Dibata e lupa ia, kita pe megati nge bage. Kai si rancang Dibata e melawensa mun siakap jadi. Rancangen Dibata e la menuka ngikutisa. Tuhan menginginkan kita kerja keras. Tuhan menginginkan kita bersabar, meteruk rukur. Dekam bage menjaga hidup kita. Manken makanan si sehat e, mon-mon labo ntabeh, si ntabeh kai? Bas babahta cukup sirana, cukup lacinana, ntabeh siakap tapi beltekta mungkin tah enggo. Tapi banci membahayaken kita. Jadi Tuhan e merancang hidup kita tidak instan, tapi la siakap ntabeh. E maka kita si ntabehna ngusur siakap ateta. Jadi senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, la pernah siangka kai rancangen Tuhan i bas kegeluhenta sebab kai ia lebe ntehna kai si bakal iadapi kita i bas wari-wari si lebe enda. Sada film mungkin banci bagiken kami, kisah nyata i bas Korea. Sekalak bapa memang keterbelakangan mentalna lit, tapi labo mekelek, keleng kel atena anakna sekalak, ndeharana lanai lit. Jadi, i bas sada wari e ituduh mbunuh sekalak anak komisaris. Nah, i bas ia ituduh e harus ipenjara, bahkan kemudian hukuman mati. Tapi sebelum hukuman mati ialokenna, anakna ndai ndarami ia, seh maka lit temanna i bas sada penjara, mbuniken anak ndai masuk ku penjara. Rukur-rukur aku nca dung film ndai. Ternyata bapana ndai masuk penjara supaya anak juga bisa masuk penjara meskipun itu harus diseludupkan. Tapi i bas masuk penjara ndai kai kap ndu terjadi? Ternyata dia dipakai Tuhan untuk mengajari, mengubahkan teman-teman sada sel bapana ndai si latar belakangna penipu, penjudi, kepala preman. Luar biasa, bertobat. Dekam labo kakakna nyaman masuk penjara bapana ndai, harus sirang ia ras anakna, anakna ndai pe bage. Harus begitu ketakutan menghadapi pegawai-pegawai penjara kita ketika ketahuan. Tapi ketika Tuhan sudah berkarya, semua itu bisa saja terjadi. Kerina banci terjadi. Labo makana enda ngatakensa, mari kita tidak menjaga kesehatenta, bahwa lit kang kalak la njaga dirina pe tetap sehat. Kita harus tetap menjaga kesehatan kita. Itu adalah tanggung jawab kita. Tapi ketika Tuhan sudah merancang hidup kita, maka apa yang tidak bisa terjadi dalam hidup kita? Tapi rancangen e bagi si niarapken kita. Kai kira kak si niarapken kita paling utama i bas hidup enda? Keselamatan. Bukankah itu yang diberikan Tuhan ketika Yesus hadir tengah dunia enda, mate ia i kayu salib demi keselamatan kita? Jadi bagi Tuhan, keselamatan kita lebih penting, tidak ada yang lain selain daripada keselamatan kita. Apapun Tuhan akan lakukan demi menyelamatkan kita. Jadi endam si utama bas Tuhan, janah e kam arapenta sentudu e. Jadi mari senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, bersabar, tenang kita, sebab Tuhan pasti merancang yang terbaik di dalam hidup kita. Jikalau Dia izinkan iblis, izinkan jantung koroner, izinkan COVID ada dalam hidup kita, masuk ke dalam keluarga kita, kematian merenggut hidup kita, semua itu dalam rancangan Tuhan untuk keselamatan kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu, Kam si masu-masusa i bas enggo sehken kami, gelahna turah dingen erbuah i bas kerina kalak si megikenca. I bas Yesus kami ertoto. Salam damai, salam mejuah-juah. Amin. Tuhan si masu-masu kita.